teman-teman, welcome back to my channel. Kali ini saya tidak membuat kue, tapi membuat dua macam minuman yang bisa menurunkan panas dalam dan meredakan batuk. Cara membuat dua minuman ini mudah sekali ya teman-teman. Jadi bahan-bahan untuk membuat minuman yang pertama adalah gula batu, batang jeruk, bunga krisan, dan ciencongci. 3 bahan tadi bisa dibeli di toko obat ya teman-teman. Pertama-tama, didihkan air terlebih dahulu. Setelah air mendidih, masukkan gula batu, batang jeruk, bunga krisan, dan ciencongci. Rebus selama 5 menit dengan api kecil. Setelah 5 menit, matikan apinya, angkat dan diamkan hingga dingin. Sambil menunggu minuman yang pertama dingin, saya akan membuat minuman yang kedua. Pertama-tama, sebelum direbus, potong lidah buaya menjadi kotak-kotak kecil. Cara memotong lidah buaya adalah potong lidah buaya menjadi beberapa bagian. Setelah itu, ambil satu bagian dan potong kulitnya di air mengalir. Setelah dipotong kulitnya yang di bagian atas, potong menjadi bentuk dadu, lalu taruh di mangkok yang sudah diisi dengan air bersih. Setelah semuanya telah dipotong, didihkan air. Setelah air mendidih, saring lidah buayanya, lalu masukkan ke air yang mendidih tadi dan rebus selama 5 menit.
Setelah 5 menit, saring kembali. Kemudian, siapkan panci dan isi dengan air, lalu didihkan airnya. Setelah mendidih, masukkan gula batu dan tunggu hingga gula batunya larut. Setelah gula batunya larut, masukkan lidah buayanya, lalu aduk dan masak hingga 5 menit. Setelah 5 menit, matikan apinya dan biarkan hingga menjadi dingin. Ini dia minumannya. Untuk minuman pertama, saring terlebih dahulu jika ingin diminum. Ini minumnya 3 gelas sehari ya teman-teman. Minuman ini bisa menghilangkan batuk, suara serak, dan panas dalam. Dan untuk minuman kedua, hanya bisa untuk menghilangkan batuk dan panas dalam ya teman-teman. Kalau mau diminum dengan es batu juga bisa ya. Tapi kalau lagi batuk sebaiknya tidak usah. Dalam. Ini dia minumannya yang bisa menghilangkan batuk dan panas dalam.